Merhabalar. Bu videoda sizlere SketchUp uygulamasını kısaca tanıtıp ardından SketchUp ile temel düzeyde nasıl 3 boyutlu ortamlar tasarlayabileceğinizi anlatacağım. SketchUp'ı kullanabilmek için ilk önce bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu yüzden sketchup.com sitesi açılıp sağ üst tarafta yer alan Sign In yazısına tıklayın. Ardından oluşturduğunuz yeni hesap ile site üzerinden oturum açmanız gerekiyor. Oturum açtıktan sonra SketchUp ana sayfasına gelip burada yer alan Try SketchUp butonuna tıklıyoruz. Kişisel bir proje oluşturacağım için For Personal Projects seçeneğini seçiyorum. Sol tarafta 30 günlük deneme sürüm görülecektir. Bu seçenekle masaüstü uygulaması aracılığıyla tasarım yapılabilirken sağ taraftaki seçenekte ise ücretsiz olarak tarayıcı üzerinden tasarım yapılabilmektedir. Bir masaüstü uygulamasını kullanabilmek için 30 günlük deneme sürümünü Start Free Trial butonu yardımıyla seçiyorum. Buradan Download SketchUp butonu yardımıyla uygulamayı indirebilir, ardından da kurulumunu yapabilirsiniz. Kurulum işleminin ardından SketchUp uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra SketchUp için aldığınız hesap ile buradan da oturum açmamız gerekmekte. Bunun için yine Sign In butonuna tıklıyoruz. Butona tıklanmasının ardından uygulama bizi yine oturum açacağımız bu sayfaya yönlendiriyor. Tarayıcı üzerinden oturum açma işlemi tamamlandığında masaüstü uygulamasına devam edebileceğinizi söyleyen bir mesaj gelecektir. Karşınıza SketchUp'ın giriş arayüzü. Bu pencerede metre cinsinden tasarım yapmaya imkan veren ikinci sıradaki Simple seçeneğini seçiyorum. SketchUp'ın tasarım arayüzü karşınıza gelecek. Üst tarafta araçlar menüsü bulunmaktadır. Default olarak fare seçeneği seçili durumda. Bu modda nesneler seçilebiliyor. Farenin orta tuşu ile de kamera açısı değiştirilebiliyor. Eğer farenin orta tuşuyla beraber klavyeden Shift tuşuna birlikte basarsanız kameranın konumunu da değiştirebilirsiniz. Sahnenin merkezinde yer alan insan çizimi ise bize referans olması açısından orada bulunmaktadır. Kırmızı, mavi ve yeşil şeritler ise X, Y, Z eksenlerini temsil etmektedir. Şimdi temel bir çizimde tasarımımıza başlayalım. Üst menüde 4. sırada yer alan kalem simgesiyle çizim yapacağız. Ancak kalem simgesinin yanındaki küçük oka basarsanız çizim yapabileceğiniz ikinci bir aracı daha göreceksiniz. İlk araç ile düz çizgiler yapabilirken ikinci araç ile serbest çizim yapabilirsiniz. Şimdi bu iki çizim aracılığıyla istediğim şekli çizeceğim. Çizim işlemi bittikten sonra farenin orta tuşu yardımıyla sahnemi çeviriyorum. Kamera açısını çevirmemle ekranda yaptığımız çizimlerin bozulduğunu, olmasını istediğimiz yerde olmadıklarını görebilirsiniz. Bu durum çizim yaparken bir noktayı referans almadığımız için gerçekleşti. Şimdi bir noktayı referans alarak çizim yapacağım. Bunun için sahnenin merkez noktasına, yani üç eksenin birleşim noktasına faremi götürüyorum. Bir kere bastıktan sonra faremi çizim yapmak istediğim eksen üzerinde hareket ettirip ardından da istediğim noktada tekrar tıklayarak çizimimi sonlandırıyorum. ESC tuşuna basarak işleminin devam etmesini engelliyorum. Ardından çizimi sonlandırdığım noktaya bir kere daha tıklayarak bu sefer ilk çizime dik bir çizim yapmak istiyorum. Bunun için yeşil eksene paralel bir çizgi çiziyorum. Sonrasında ise yine kırmızı eksene paralel ancak başlangıç noktasına hizalı bir çizgi çizmek istiyorum. Çizim aracının ucundaki karenin bir yuvarlığa dönüşmesini bekliyorum. Görebileceğiniz üzere paralellik yakalandığı anda kare olan kalem ucu yuvarlığa dönüşüyor. Bu noktada bir kez daha tıklayarak kırmızı eksene paralel bir çizgi çizdim. Şimdi ise bu noktadan başlangıç noktasına bir çizgi daha çizerek çizimimi sonlandırıyorum. Başlangıç ve bitiş noktaları temas halinde olduğu için bu çizimin içerisi otomatik olarak SketchUp tarafından dolduruldu. Şimdi iki boyutlu bir düzlemde bir çizim yaptık. Artık bu çizimi 3 boyutlu hale getirebiliriz. Araçlar menüsündeki 7. sırada yer alan yukarıya doğru oku seçiyorum. Sahnemde fareyi çizimin üzerinde gezdirdiğimde yüzeyin renginin değiştiğini görebilirsiniz. Bu, o yüzeyin uzatılabileceği anlamına geliyor. Şimdi bu yüzeye basılı tutarak faremi hareket ettiriyorum. Uygun olduğunu düşündüğüm bir noktada ise faremi bırakıyorum. Artık 3 boyutlu bir nesne oluşturduk. Bu nesnenin yüzeylerinde de dolaşarak istediğimiz eksende onu büyütüp küçültebiliriz. Fare simgesinin yanındaki silgi aracılığıyla kenarları silerek bir nesneyi ortadan kaldırabileceğimiz gibi fare ile nesneye arka arka tıklayarak boyutlarını arttırıp tüm yüzeylerini seçip ardından da klavyeden delete tuşu yardımıyla da silebilirsiniz. 5. sırada yer alan yay aracı ve alt araçları ile de çeşitli özelliklerde yaylar oluşturabilirsiniz. 6. sırada yer alan kare nesnesi ve onun alt araçları ile beraber 2 boyutlu nesneler yapabilirsiniz. Bir sonraki araç ise offset aracı. Bununla da bir yüzeyin kopyasını daha oluşturabilirsiniz. Şimdi oluşturduğumuz tüm bu nesneleri uzatarak 3 boyutlu hale getirelim. Diğer araçlara göz atmak için sahnemizi temizleyelim. Fare modundayken klavyeden CTRL ve A tuşlarını birlikte basarak tüm çizimlerin seçili olmasını sağlıyorum. Ardından da klavyeden delete tuşu yardımıyla sahneyi temizliyorum. Bir sonraki araç ise hareket ettirme aracı. Bu aracı kullanabilmek için sahnemize bir çizim yapıyorum. Yaptığım bu çizimin herhangi bir köşesinin, kenarının ya da yüzeyinin veya da kendisinin hareket etmesini sağlayabiliriz. Bir sonraki araç ile de nesnenin açısı değiştirilebilmektedir. Yine nesnenin bir noktası, bir kenarı, bir yüzeyi veya kendisinin dönmesini sağlayabiliriz. Scale yani ölçeklendirme aracıyla da nesnelerimizin kenarlarını, yüzeylerini veya kendisini yeniden ölçeklendirebiliriz.
Normal şartlarda sahnede yaptığımız çizimlerin uzunlukları veya açıları gibi özellikler sağ alt tarafta yer alan kutucukta görülebiliyor. Ancak yaptığımız çizimin uzunluğunu bilmek veya bir noktadan başka bir noktaya uzunluğu hesaplamaya ihtiyacınız varsa mesafe aracını kullanmanız gerekiyor. Bunun için ilk önce başlangıç noktasını belirliyoruz. Ardından bitiş noktasına. Böylece sağ alt tarafta toplam uzunluğu görebiliyorsunuz. Bir sonraki aracımız ise renklendirme aracı. Ancak ona geçmeden önce bir sahne oluşturalım. Örneğin bu kare bizim zeminimiz olsun. Bu zemin üzerine de bir ev inşa edelim. Bir kenarda yaklaşık 60 cm 60 cm boyutlarında bir başka kare daha yaptım. Ve bunu yaklaşık 2 metre olacak şekilde uzatıyorum. Şimdi bu nesneyi fare modunda hepsini iç içine alacak şekilde seçiyorum. Sağ ile tıklayarak açılan menüde Make Group diyerek onu gruplandırıyorum. CTRL C yardımıyla kopyalayıp CTRL V ile de yapıştırıyorum. Default olarak konumlandırma aracı seçili durumda. Çünkü bu yeni nesneyi sahnede bir yere yerleştirmem gerekiyor. Uygun bir noktaya yerleştiriyorum. Bir kopyasını daha alıp birbirleriyle hizalı olacak şekilde yeni konumuna yerleştiriyorum. Şimdi yeniden fare moduna geçip Shift'e basılı tutarak bu üç yeni nesnemi kopyalıyorum. Tekrar yapıştırıp üçünü istediğim yere yerleştireceğim. Bunun için yeniden hizalıyorum. Dikdörtgen oluşturma aracını seçiyorum. Başlangıç noktasını, yükseklik noktasını ve genişlik noktasını seçiyorum. Bu sayede bir yüzey oluşturdum. Şimdi bunu diğerleri için de yapıyorum. Şimdi ise dikdörtgen aracılığıyla bu yeni yüzeyler üzerine çeşitli şekillerde dikdörtgenler oluşturacağım. Uzatma aracı yardımıyla bu yüzeyleri dışarıya doğru uzatıyorum. Yüzeyin üzerine tıkladıktan sonra uzatmak istediğim uzunluğa hizalı olacak şekilde fareyle dışarı uzatıp tıklıyorum. En üst noktadan bir köşeden başlayarak diğer en uzak köşeye kadar uzatıyorum. Şimdi ise kısa kenarlardan birisinin tam orta noktasından yukarıya doğru bir çizim çekeceğim. Bunun için kalem aracını seçiyorum ve kenar üzerinde geziniyorum. Bir noktada midpoint yazısını görünce orta noktada olduğumu anlıyorum ve yukarıya doğru mavi eksende bir çizgi çiziyorum. Uygun bir noktada bıraktıktan sonra bu noktadan da dipteki bir köşeye doğru çizgi çizerek bir üçgen oluşturuyorum. Bu üçgeni diğer uca kadar uzatıyorum. Şimdi ise diğer tarafına da aynı şekilde işlem yapıyorum. Böylece temel düzeyde bir ev oluşturmuş olduk. Sıra bu evi boyamakta. Bunun için yukarıdaki boya kovası butonuna basıyoruz. Şimdi ilk önce zeminimizi boyayalım. Bunun için Landscape seçeneğin içerisinde yer alan beğendiğimiz bir yüzeye tıklıyoruz ve boyamak istediğimiz yeri boyuyoruz. Şimdi sıra duvarlarda. Böylece SketchUp ile kendimize 3 boyutlu bir ev tasarlamış olduk. Şimdi file seçeneklerinden Save diyerek projemizi daha sonra düzenlemek için kaydedebilir veya export seçenekleri yardımıyla başka platformlara çıktı alabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.